Мин аҕабыт Михайло диэммин, мин Үөһээ Бүлүү таҥаратын дьиэтин уонна Сунтаар таҥаратын дьиэтин настоятеллэрэ буолабын. Таҥара сулууспалааҕа буоларым быһыытынан мин бу дьоҥҥо-сэргэҕэ барытыгар биһи Айыы Тойон Таҥарабыт Иисус Христос эппит тылларын тарҕатар аналлаахпын. Онтон буолла кини эппит тыллара барыта бу Сибэтиэй Евангелияҕа сурулла сылдьаллар. Онон булаан бу билигин биһи Айыы Тойон Таҥарабыт эппит тылларыттан ааҕан биэриэхпин баҕарабын. 11 үөрэнээччи Галилеяҕа Иисус ыйбыт хайатыгар барбыттара. Кинилэр Иисуһу көрөн, сөһүргэстээн туран киниэхэ сүгүрүйбүттэрэ. Оттон сорохторо саарбахтаабыттара. Иисус кэлэн кинилэри кытта кэпсэппитэ. Кини эппитэ: «Халлааҥҥа да, сиргэ да былаас барыта миэхэ бэрилиннэ. Онон бараҥҥыт бары норуоттары мин үөрэнээччилэрим буолалларыгар уһуйуҥ. Кинилэри Аҕа Уол уонна Сибэтиэй Тыын аатыгар сүрэхтээҥ уонна эһиэхэ тугу соруйбуппун барытын толорорго үөрэтиҥ. Оттон мин үйэ бараныар диэри өрүү эһигинниин бииргэ буолуом. Аминь.